Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan laer aernya aryamq keuvni Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr, guiqlanq biflaf mirnae yawmuiq jawrshar yadov-euq yawdaef yadaef-euq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khoertav khawf, Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq-eu janr hawr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf laer dawqcawq puq ma. Mirtsaq khoertav shaq-eu zanq-eu jeq, nar-eu gawr-eu jeq, haiq muir-eu jeq, tserjeq arjeq javluf-eu yawkaq-anr, aqduimaf-anr bae Sanqpaq Miqyaer bidaef laf-euq, aqduimaf-anr Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf-euq, gardanr maqtsoeq-aer, yawqngaef yawqkuq-aer, guiqlanq maqbi baw laer bidaef laf-euq maqngeur-a. Teumirnae aqduimaf aryamq uicuiv ya-euq lof-aer uicuiv Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr dzawgeuf kar-euq. Aqmeq. Aqduimaf dzawgeuf luf-eu garkawv uqdzan-aq, guirdeuv ngae zmq keuv ka laer mae arlawr. Aqduimaf yawbae jawr-anr khawf dzawgeuf ghae ma. 2 Gawrliqtu yawhuiq 10 yawzaq 4-anr jawr boftaq nga ngeur nar, aqduimaf guirdeuv ngae zmq keuv ka, shiqshaq jir-anr taf-eu keuv ka maqngeur laer aertaq-euq mae arlawr. Miqyaer-euq baoq baqdanae meuq deuq lanr deuq-anr deuvbyav nya-eu, deuvpyav deuvshav nya-eu keuv ka ma laer aertaq-euq mae arlawr. Aqmeq. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan khawfni aqduimaf khoergawr tafler-awr nae par dzawgeuf kar-euq. Mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq deuq-aq, yawqha jav-eu keuka-anr ghoe nae nuima huiq-eu mae. Yawqha jav-eu keuka-anr ghoe nae aqcawq-anr ghaqler mawf-eu nuima anr-eu mae arlawr. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu aqduimaf-aq, shiqshaq jir-anr taf-eu keuka maqngeur-aer, Miqyaer-euq baoq-anr taf-eu keuka-anr ghoe-awr nae yawdaef daef-eu ma arlawr. Aqmeq. Aerlof-aer aqduimaf tiqjeq maqjav, Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu, Miqyaer-anr jaceuq-eu, Miqyaer-euq aerdawq gaqler-eu, Miqyaer-anr ghaq ghoe-eu ghaq shar-eu, Miqyaer-anr noeqtmq teu maqngeur nar tiqjeq maqjav nya arlawr. Aerkhawf tsawrhaqzaq deuq-aq, mirtsaq khoertav-euq tsawrhaqzaq deuq-aq, mirtsaq khoertav keuka yawmuiq ghawqmya jav-eu baqdanae khoergawr nuima huiq mae arlawr. Khoergawr tafler-awr nae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq guirdeuv aqjox deuv nga laer aqduimaf tiqtiv par dzawgeuf dav kar-eu arlawr. Yarkhaq dar-eu sanqbof yawhuiq 7-anr gui nar aqjox yamawr-eu nga laer ngeur nar, Girdanq laer kur-eu tiq ghaq arlawr, Mirdiaq tsawrhaq-anr bae guv-eu baqdanae, Mirdiaq tsawrhaq deuq caer yurdzaq lar gar, aqyawf caer dawqtawvluf tawv geuf lar gar, aqyawf-anr khawf saef lar gar guv-eu baqdanae, aqyawf caer keuvle-euq khawf byacaevni yawqha-euq daeyar-anr yawqha maqdiq dzaq peuq-a arlawr, teu navni yaguv mae arlawr. Khoerlof durni Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Girdanq tiq ghaq taef-aer maqngeur, yawqghaq navluf heulof-aer guv yaf-euq mae arlawr. Mirdiaq tsawrhaq deuq hae duidui-eu mae arlawr. Tsawrhaq khawf ghaqkhav-eu mae, keuka khawf muiq-eu mae arlawr. Iqnan mirtsaq khoertav jir keuka yawmuiq deuq ghaqkhav-eu mae arlawr. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Mirdiaq tsawrhaq-anr maqghaqler-a. Mirdiaq tsawrhaq deuq guirdeuv lar-eu mirnae, nyaef lar-eu mirnae, saef lar-eu mirnae, aqdui nae mr ya-euq caer deuq-anr khawf yurgeuf lar jir-eu baqdanae arlawr, Girdanq laer kur-eu khoerghaq bawrdur mawr caev yaf-anr nae caer diq hoeq diq hoeq jawr-eu mae arlawr. Guv duidui-eu mae arlawr. Khoerngae Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav khaer aqyawf jawrgar oe-awr nae, Miqyaer-euq ghaq yawkhav-eu guiryaq-awr laer kurle-euq mae arlawr. Marmar aernar, yawkhav-eu guiryaq tiq ghaq maqpyeuf-a, yawqha guv duidui aryamq mae arlawr. Aerkhawf aqyawf Miqyaer-euq mqtav khaer naeq-aer tanqpuq-awr nae, Miqyaer nae aqyawf-anr tserdov ngae nan-anr nae taf-awr nae guirdeuv gharduq laeqhmq mae arlawr. Gaq-euq nyir deuq-or, aqduimaf-anr jir jeular ngae arnav guv nuima anr-euq khawf ngir, Miqyaer aqdui-anr tserdov ngae nar, haqduq ni aqcawq maeqshi awqsaqkir kamq peuqlar, dawqcar car peuqlar, Miqyaer yawmuiq garkawv ngaeq peuqlar-eu mae arlawr. Guirdeuv peuqlar-euq mae arlawr. Guiqlanq shar peuqlar-euq mae arlawr. Miqyaer-euq garkawv aqcawq-anr janaeq peuqlar-euq mae arlawr. Miqyaer yawmuiq garkawv sarkir kamq peuqlar-eu mae arlawr. Aqmeq. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Jeular ngae aqdui arnav guv khawf Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr tserdov ngaejawr-aq khaqlar-eu mae arlawr. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq guir-eu jawr deuv nga. Keuka maqanr-a. Micaer-awq maqanr, ganq-awq maqanr, kav-awq maqanr, aqjeq anr nga. Coerdui tiq hmq hawr-eu cirkhmq tiq hmq ngeur maqgheu lof-a arlawr. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Mirdiaq tsawrhaq-anr bae guirdeuv-ir-euq, Girdanq aqyuif geuf-eu nae sheuq-eu nae deuv-ir-euq mae arlawr. Girdanq aqyuif geuf-eu nae sheuq-eu nae deuv ngae, tsawrhaq 20000 ghaq aerghaqni tserdov-eu mae arlawr. Armyav nga laer aqduimaf hawkar-euq လူ 22,000 ပြန်သွား၍ 10000 ကျန်ရစ်၏. Heudeuq-anr hawngae tsawrhaq 32,000 ghaq aerghaqni tserdov nae ir-euq nga arlawr, guirdeuv-ir-euq. Nawmaf guv-eu deuq of-ir-awq, maqya oe-ar laer aernaeq ngae, armyav ghaq of-ir nga-eu soer lof-aer, 22,000 ghaq of-ir-awr, 10000 ghaq taef-aer dzer yaf-euq mae laer aer-eu mae arlawr. 10000 ghaq khoer sheuq-eu nae guir par deuv-ir laer par ir ngae, lawrbaq irkeuv ngae aqjox janr nga laer ngeur nar, lawrbaq-anr irkeuv nae ircuf bi dawr-euq mae arlawr. Taeq-anr ghae nae ircuf bi dawr-euq mae arlawr. Tiqdeuq-aq nar awv byav-awr myeuf dawr-eu deuq myeuf dawr, tiqdeuq-aq nar pawqtsuif pawqdmq dmq-anr nae awv dawr-eu deuq awv dawr, Arlawq, tiqdeuq nar maeqlar nae myeufdawr deuq myeufdawr-eu mae. Arlawq, khoerngae povjawr-aq, Sanqpaq Miqyaer jawr ghae deuq-anr tser ngaq laer aqduimaf haw kar-euq. Heugar yawzaq kof-anr hawngae, arlawq, yarkhaq dar sanqbof yawhuiq 7 yawzaq 6-anr hawngae, yawqha-euq lafkhawf nae ircuf-anr khawf-awr nae myeufdawr-eu tsawrhaq 300 ghaq jawr-eu mae laer aer-eu mae. Arlawq, heu 300 ghaq-anr taef-aer lafkhawf nae ircuf-anr khawf-awr nae dawr-eu tsawrhaq 300 ghaq-anr taef-aer Miqyaer tser-euq mae. Arlawq, sharnoeq hawsher 32,000 ghaq sheuq-ir gar, 22,000 ghaq par ghof-ir ngaejawr-aq, 10000 ghaq taef-aer jir lar-euq mae. 10000 ghaq taef-aer par jir lar-euq gar lawrbaq-anr ircuf tae-anr nae bidawr ngae, lafkhawf nae khawf-awr nae dawr-eu 300 ghaq taef-aer par jir lar-euq mae. Tsawrhaq 300 ghaq taef-aer hae duidui-eu guirmaf-anr bae guirdeuv-ir-euq mae. Arlawq, guirdeuv-ir ngae aqjox deuv ngaq uqshoe lof-aer baw-eu tserdui tiq hmq hawr-eu tsir hmq tiq hmq keuqlo taef-a tiq ghaq. Arlawq, aerkhawf Sanqpaq Miqyaer-euq aertawv-anr gaqler-eu baqdanae, Sanqpaq Miqyaer nae khar khaer lof-aer mr-eu baqdanae, Sanqpaq Miqyaer nae khar bimr lof-aer mr-eu baqdanae aqyawfmaf guirdeuv ghaq gar yamawr mae. Arlawq, aqmeq. Aqjox-aer deuv laq? Girdanq hawr-eu Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Mirdiaq tsawrhaq-anr guir aqjox deuv laq? Haw kar-euq. Yawmuiq paq-aer laeqhmq-awr nae, tsawrhaq 300 ghaq khoerdeuq, arlawq, smq mur parbi pav-euq mae. Arlawq, tsawrhaq 300 ghaq khoerdeuq smq mur parbi pav ngaejawr-aq, tiq mur 100 ghaq 100 ghaq taef-aer pyeuf-ir mae. Arlawq, khoerngae povjawr-aq, yawmaf baw-eu tserdui tiq hmq hawr-eu tsirkhmq tiq hmq taef-aer keuq-eu nae ir-euq mae. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer aqyawfmaf-anr jov bi aer-eu nga laer ngeur nar, tsirkhmq nae guirdeuv nya lor maq-awq. Tsirkhmq nae guir mqdeuv nya. Tserdui nae guirdeuv nya lor maq-awq. Tserdui nae guir mqdeuv nya. Arlawq, aerkhawf Sanqpaq Miqyaer-euq aerdawq gaqler ngaejawr-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq baoq aqyawf-aer yawqgar mrlar-eu mae. Arlawq, aqmeq. Aqyawfmaf Mirdiaq tsawrhaq deuq-anr guir aqjox deuv nga. Arlawq, aqduimaf Jarlif-anr haw kar-euq. Aqduimaf aryamq yawnymr nymr-aer zmq-anr nae Jarlif dzawgeuf-eu baqdanae, aryamq-anr yatae baqdanae, maqngaeq byan jir-euq deuq dawqtawvluf-anr ghovshaw naeqlaf gar noeqtmq ma. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq hawr-eu girdanq ir-awr nae muir-eu tsawrhaq deuq maeqshi irkeuv nae aqjox janr nga laer ngeur nar, mqmaq byav zir daef-eu Miqyaer hawr-eu girdanq-euq micaer laer gur taef mae. Arlawq, mqmaq byav zir daef-eu Miqyaer hawr-eu girdanq-euq micaer laer gur-awr, aqyawfmaf tiqpov taef-aer tserdui khoer baw-euq mae. Tserdui khoer baw ngaejawr-aq, muir-eu tsawrhaq khoerdeuq deuvsaef-eu deuq deuvsaef-euq lof-aer, caevbyav-eu deuq caevbyav-euq lof-aer, caevbyov-eu deuq caevbyov jir-euq lof-aer, aqjox janr-euq nga laer ngeur nar, tiqgar sar-ir tiqgar tae tae. Arlawq, tsirkhmq keuq-awr nae tserdui baf-awr nae heu anr taef mae. Arlawq, micaer nar girdanq tiq ghaq anr taef. Arlawq, micaer-eu girdanq micaer-eu kanr jir maqdeuv-a. Arlawq, mqmaq byav zir daef-eu Miqyaer hawr-eu girdanq micaer laer gur taef mae. Arlawq, khoer gur khoerlof-aer gur ngaejawr-aq, aqyawfmaf hae duidui-eu, ghaqkhav duidui-eu guirmaf-anr bae guirdeuv ghaq gar yamawr mae. Arlawq, Mirdiaq tsawrjeuq lafkhoer huiqdui dui-eu boqcawq, aqkaq nar jov-aer aer miq. Arlawq, guirjoeq aqda laer aer-a laq, aqkaq nar huiqdui dui-eu boqcawq nyiq ghaq-anr khawfni nyaef-euq mae. Aqjox janr nga haiq ba 25-anr haw nae aqmawr mae. Arlawq, aqyawfnyaf-euq uqduq deuvtsaev-euq mae. Boqcawq hae duidui-eu, ghaqkhav duidui-eu, bir duidui-eu nyiq ghaq-euq uqduq khawf deuvtsaev-euq mae. Arlawq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq, arlawq, sharnoeq hawsher nyiq deuq, tsawrhaq heu mae myav ghae-eu baqmaf-anr bae guirdeuv-ir-euq, tsirkhmq hawr-eu tserdui taef-aer baf-awr ir nae, darhae taef-aer baf-awr ir nae guirdeuv-ir laer-aq, noeqnae maqdov-a. Arlawq, micaer jir maqanr, kav-ir maqanr, ganq-ir maqanr, miqbeuv-ir maqanr, miqpur siq-ir maqanr. Arlawq, nymr sarkaq aernar lanqtsaq-awq maqanr. Arlawq, aerkhawfni, mqmaq byav zir daef-eu Miqyaer hawr-eu girdanq micaer laer gur ngaejawr-aq, aqyawfmaf ghaqkhav duidui-eu guirmaf-anr ghaqler-euq mae. Arlawq, khoerlof durni gaq-eu nyir deuq, aqduimaf jir aqcawq lof-aer micaer maqanr, aqcawq lof-aer miqbeuv maqanr, aqcawq lof-aer ganq maqanr, kav maqanr-euq khawf, aqduimaf lafkhoer anr-eu Miqyaer-euq tsawrmyanr anr ma. Arlawq, aqmeq. Aqduimaf Miqyaer-euq tsawrmyanr anr ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae guirdeuv kar-euq. Miqyaer-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae yawdaef daef kar-euq. Aqduimaf guirdeuv ngae muiqdui dui-eu zmq-eu keuq kar, Miqyaer kharkhaer lof mr-eu teu mae. Miqyaer-euq aerdawq gaqler-eu teu mae. Miqyaer-euq tsawrmyanr teu ma. Arlawq, aqmeq. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.